Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Termasuk daripada alamat dan tanda-tanda kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum beliau dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai untuk menjadi nabi, membawa risalah rahmatan lil alamin, tentunya ada tanda-tanda sebelum beliau dilantik sebagai nabi, tanda-tanda kenabian tersebut. Salah satu tanda-tanda kenabian tersebut yaitu syaqqus sadr, terjadinya dibelah dada beliau sallallahu alaihi wasallam dan dikeluarkan jantung beliau sallallahu alaihi wasallam dan apa yang berada dalamnya dan dicuci dan dibersihkan lalu dikembalikan lagi oleh malaikat Allah, malaikat Jibril dan malaikat-malaikat yang bertugas untuk melaksanakan hal tersebut. Disebutkan bahwa kejadian syaqqus sadr atau terbukanya atau dibukanya, dibelahnya dada beliau sallallahu alaihi wasallam terjadi 4 kali dalam hidup beliau. Yang pertama adalah pada tahun kedua, beliau umur 2 tahun, yang mana sudah kita sebutkan bahwa ketika beliau sedang berada dalam asuhan Halimatus Sa'diyah. Ketika berada di sana, beliau pada usia 2 tahun atau dalam usia 4 tahun dalam riwayat yang lain sebutkan bahwa terjadinya syaqqus sadr, yaitu dibelahnya daripada dada beliau sallallahu alaihi wasallam. Adapun yang kedua adalah terjadi ketika beliau berusia 10 tahun. Sebagaimana diriwayatkan dalam hadis yang diriwayatkan Imam Ahmad dan Ibn Hibban wal Hakim dan selainnya, bahwa beliau pernah dibelah dada beliau ketika beliau berusia 10 tahun. Dan terjadi juga dibelah dada beliau sebelum beliau menerima wahyu ketika beliau di Gua Hiro berusia 40 tahun, beliau dibelah dada beliau dan dibersihkan dan dikuatkan dan diisi dengan kepenuhnya hikmah agar bisa menerima daripada wahyu Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah sendiri menyebutkan dalam Al-Qur'an, "Inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila." Sesungguhnya kami akan menurunkan kepadamu suatu ucapan, suatu firman yang sangatlah berat. Akan disebutkan beratnya daripada firman tersebut. Disebutkan dalam ayat yang lain, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Kalau seandainya diturunkan Al-Qur'an ini kepada gunung, maka kamu akan melihat gunung tersebut akan goyang dan akan terbelah dan akan terpecah karena beratnya amanat yang dibawa daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dengan ini kita tahu kuatnya daripada hati baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk menerima daripada wahyu Allah. Dan juga kejadian yang kedua, yang terakhir atau yang keempat, yaitu kejadian ketika Nabi SAW akan Isra dan Mi'raj untuk melihat Allah, untuk diangkat dengan Mi'raj, melihat daripada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, melihat daripada keagungan Allah. Allah pun sebelum beliau berangkat untuk naik kepada Sidratul Muntaha, beliau terjadilah daripada syaqqus sadr atau terbelah dada. Adapun tanda kedua daripada kenabian Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah adanya khatamun nubuwah. Tanda khatamun nubuwah adalah suatu tanda berada di bahu kiri Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu diberikan tanda tersebut di setiap daripada ahlul kitab. Mereka tahu bahwa akan datang akhir zaman nabi yang memiliki tanda kenabian, yang mana ada suatu disebutkan, yaitu tanda kenabian tersebut adalah suatu daging yang agak menonjol, agak terangkat, yang mana di situ besarnya seperti telur merpati, yang mana di situ dikelilingi dengan bulu-bulu yang tipis dan juga mempunyai aroma yang begitu wangi, yaitu tanda-tanda kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga tanda ketiga daripada kenabian beliau adalah ru'ya salihah. Beliau bermimpi melihat sesuatu yang tanda-tanda bahwa dia akan menjadi nabi, bahwa dia akan diwahyukan Allah. Engkau adalah manusia pilihan Allah. Engkau akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala wahyu, melihat malaikat Allah, melihat para arwah, melihat sesuatu yang tidak terlihat dalam mata kepala kita. Beliau melihat mimpi-mimpi tersebut. Beliau melihat daripada ru'ya ataupun tanda daripada mimpi tersebut, ja'at mithla falagis subh, datang bagaikan subuh. Sudah tandanya subuh, yaitu jelas, terang benderang. Beliau melihat daripada ru'ya tersebut dengan dengan melihat tanda-tanda tersebut. Dan juga disebutkan bahwa salah satu tanda kenabian beliau adalah beliau sering sekali
disalami oleh makhluk-makhluk seperti bebatuan dan yang lain-lainnya. Sebagaimana sabda Rasul SAW, inni la'alamu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla nubuwah. Aku tahu di Mekah itu ada beberapa batu yang apabila aku melewatinya, dia memberikan salam kepadaku, mengatakan assalamu alayka ya Rasulullah, sebelum aku ini dilantik menjadi nabi oleh Allah Subhanahu wa taala. Betapa mulianya nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah selalu memberikan kepada kita kecintaan, kesenangan untuk mempelajari dan mengenali sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana dengan mengetahui daripada kemuliaan beliau, kita akan bertambah cintaan kita kepada beliau sallallahu taala alaihi wa ala alihi sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.